Lah gua ge yang belakang sampai kagak kebagian tembang. Sebelum nyendok nasi tembang dulu dicomot, ditaruh di bawah baru nyendok nasi, kan nggak kelihatan tuh. Di atasnya tembang lagi baik. Lah, emang serakah dimakan ya kagak. Tembang atas bawah. Aku gua kebagian tembang di ujung. Orang trompet yang memakan rada doyan. Tuh, katanya cuma ngambil 3. Kalau rumahnya jauh dia mencapai di jalan. 7 dia ngambil. 10. Udel pengen dirumahin di Ciangsana apa pengen dirumahin di Astina, tinggal ngomong ini mau mertua, punya mertua kaya mau coba kurang bagaimana enak. Boleh pengen di kota wisata lu dia. Coba. Coba deh. Nggak disangka Kang Udel nasibnya bagus. Jodoh umur milik rejeki Gusti anu Maha Kuasa anu ngatur eta teh sugan milik nasi dawala teh sangka pisan ya Allah boga dulur teh milik mani bagus-bagus teuing kitu. Ieu lagu pakai Udel, bagaimana Del? Ini milik Udel yang bagus, sudah dilamar Raja Astina buat anaknya. Coba. Jadi benar saya tadi dilamar sama anak Raja Astina. Benar Del, sekarang juga no bangun gitu loh. Bantal lagi dikekepin aja, lah perempuannya sama apa? Bari nangis, sesel keingetan Udel. Ingsak, ingsak. Malah kata Prabu Duryodana, umpama Udel mau hajatannya juga wayang ongko dangdut ongko. Pantau sendiri zaman sekarang wayang 9 juta mah tentu wayang ini mah. Lo belum dangdut coba. Saking apa? Saking sayang sama anak segitu mah nggak ada apa-apanya. Tuh. Ketawa. Nih Aswatama juga saksinya. Aswatama teh di negara Astina udah punya gelar S4. Anak Raja Astina kemarin baru ngambil S di Australia. Yang keenam mau ngambil S lagi di Al-Azhar. Ngambil S mau di Ciangsana lagi banyak. Bagaimana Del? Bapak mundur dulu depan. Mundur. Ini urusan anak. Anak bahagia, orang tua juga bahagia, udah. Iya, kalau emang iya mah. Sekarang secara akal sehat coba, kalau saya kudu dilamar sama anak raja, masuk di akal apa enggak? Anak raja mau mana cakep ongkoh, pendidikan tinggi ongkoh, bapak kan tahu Dewi Sumining kuring saking ku cakep-cakepnya juga asal ketawa gitu, tengkot pipi. Ada kok kempot-kempot bekas keseruduk motor. Rambutnya ikal mayang menewangi ongkoh. Bibirnya merah delima, bibir merah delima, pantas sekali. Mana ada tai lalernya? Terus lehernya kucetan, coba dia yang gerak-gerak. Bergerak. Jadi lehernya bekas di jirat kawat. Jirat kawat. Saking kumulusnya dia mah. Saking kumulus-mulusnya, ku putih-putihnya mah kuning layak, boro-boro tangan kita lalat, kita nemplok kepleset. Boleh jadi jatuh di gua. Kalau jalan pantatnya emplok cendol, pantat apa pantatnya rasanya nggak tahan kita. Pantat emang orang gede banget. Gua ngeliat pantatnya. Lah kalau yang pantat yang kalau yang itu mah ya, ya gede juga. Itu bang kayak entok itu mah. Udah entok, udah Pantat entok. Itu masalah untuk Iya. Coba. Kata kita kemarin kali apa jatuh. Tahu-tahu Orang dari bangku tuh, ah jadi kentut. Jatuh. Ada lagi rupanya malu kalau dari sono. Iya. Ada di tanah. Emang lagi makan ongkok. Mana ongkoknya? Iya. Kayak orang Ada yang nyautin lagi sebelahnya. Nah, simpul. Nenek tempat di dapur mau ngangetin nasi. Nenek itu malam singkong. Wah, nah itu kan tuh betul. Tetap terjadi balas bisa. Nenek mah doang kok. Gitu. Jadi menurut mundur, Pak, mundur. Hoak itu hoak. Bohong. Enggak bohong. Ini mah kalau kata saya mah bikin isu aja, ini semua lagi rame ini, Pak. Lagi ada persoalan pembunuhan. Sekarang lagi dialihin nih isu nih. Kalau bensin lu pada naik. Kalau emang kita lagi susah, bensin naik. Coba. 10.000 dapat cangkir sekarang. Ah, udah. Mending bapak di belakang suruh bari makan di lapang. Makan tambah kan hangat, Pak. Emek. Aduh, ayo, aduh, udah Pak, jangan segalanya. Pakai segala nyanyi. Gimana kamu, Dek? Ya bagaimana? Bagaimana, Dek? Sekarang mau gini aja dah. Balik aja, balik. Oh, jadi lamaran anak raja teh diterima. Lah diterima apa kok suruh balik? Ya maaf ini mah. Bilang sama anak raja Astina, bilang sama Prabu Duryudana, saya emang gak pantas jadi lakinya Dewi Sumining Kuring. Dari keadaannya juga beda. Sebab dia mau orang kaya, saya mau orang termiskin di dunia. Jangankan gedung, gubuk pun aku tak punya. Jangankan berharta, uang pun aku tiada. Itulah diriku, ku katakan padamu, agar engkau tahu siapa aku. Lagu pop itu. Lain pop, eta mah jaipongan. Apa daripada ya? Tidur mobil masih kuat. Jadi nggak diterima ini dia. Diterima atau syukur, nggak diterima dawala mau dibawa ke negara Singapura. Coba masa orang lamar adanya maksa. Kalau emang tujuannya benar juga nggak ada orang berumah tangga yang maksa. Kita mah beresin, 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 beresin. Si jadi laki-laki goblok. Orang-orang menjadi laki-laki supaya perempuan mau buat lagi sakit datang ngasih duit 50.000. Ngopi ongko, makan ongko, mana makan sayur gabus. Makan diberi nasi. Pakai segala orang mau. Mau itu orang mau diri sampai bakal modal. Bangsa. Tang-tang ini orang sih. Jadi dia ajak musyawarah mau receh. Mau ngarah ribu, mau ngarah receh, mau mampu, mau 1.000, mau receh. Bukan goblok. Ya udah mundur dah. Lu nggak mundur, gua bakal berbuat kasar pada orang-orang asli. Coba-coba kasar orang apa? Ewek. Dawala melayang saking Cumantara dilempar pada Citrayuda mencerit maratang langit terdengar pada Gatot Kaca Satria Pringgandani yang sedang menjaga keamanan negara. Ada apa ya? Ya, ada juragan memati, saya juragan. Mana motor sebulan dia belum. Jadi mati selalu mikirin yang kayak gitu. Ada udah. Duduk. Terima kasih juragan. Juragan masih sayang merakyat yang kecil. Ya, jangan lagi sifatnya keadaan tenaga, jiwa ikhlas membela rakyat negara Amarta ini Dawa. Terima kasih, terima kasih. Jadi persoalannya mah begini juragan. Datangnya orang Astina katanya disuruh raja. Saya dilamar sama anak raja Astina, namanya Mining apa siapa tahu. Ya, kalau nggak salah namanya si Kicot. Waduh. Semining. Mining Kuring. Anak raja Astina sama Dewi Sumining Kuring dah. Iya itu benar. Saya pikir nggak ada artinya. Ya ini mah bohong. Sebab apa? Masa anak raja yang cakep kudu demen sama saya apa yang diarah coba? Iya emang juga perempuan kudu demen lelaki, lelaki kudu demen perempuan. Ya cuman asal mulanya bagaimana? Miskin ada di saya, jelek ada di saya, rakyat juga semua pun rakyat kecil juragan kayak orang-orang pindah dari Cikeas yang sana tanahnya ada, jadi pindah ke duitnya ada, kan saya menumpang tanah orang kota. Terus begitu itu tanah dijual ya murun saya nggak dapat apa-apa, orang tanah orang. Sabar ya, iya juragan yang kaya sabar, yang miskin udah bosen juragan. Kalau kita pikir orang-orang seumur saya yang udah punya anak, yang udah punya cucu, saya udah menangis kagak. Ada kemarin janda, anaknya 5 bagian sama janda 5, dia anaknya nggak apa-apa, hitung ngurusin anak tere itu kayak ibadah. Begitu kata saya kali demen, dia tibang kesian. Itu saya ajak nikah, kata dia mendingan nyemplung. Masalah, nasib sampai kayak gini. Mana bawa-bawa tas gua dilayani. Iya, padahal masa mah begini juragan nama itu janda. Orang-orang mau pada nganterin, bagian saya tibang bawa bakul, orang berkira. Katanya tibang kesian juragan. Mana dua kali beliin paket jual entok. Udah. Yang namanya kita ngebelain kesukaan mah jangan selalu disebutin atuh Del. Sesuai mana ha? Emas banget sama menentok lagi ngerem. Telurnya 4. Saya jual karena buat belain demenan pengen paket. Karena udah itu orang biangnya kagak, telurnya udah nggak ngeremin. Asal pagi saya duduk di telur, pikiran saya bagian ada biangnya kali saya dudukin terlepas. Saya lagi dudukin nggak tahu juragan kruket nah anaknya netes kali. Nggak taunya gini kan bukannya entok saya pegang punya saya juragan kruket. Orang panas. Udah. Pantes saya cabut sakit. Udah, siapa yang nggak tahu? Orang Astina juragan. Di mana ada? Itu juragan di perbatasan Tegal Karangkemari. Tenang, nanti aku yang akan menjaga. Aku yang bakal membela diri sampean Dawala. Terima kasih hati juragan, terima kasih. Mat, untung ada juragan Gatot Kaca. Apa? Thank you.